Dampedina. On avait envie de rencontrer la musique africaine et on ne savait pas trop comment. On voulait des musiciens qui ne jouent pas les mêmes instruments que nous déjà, enfin, qui complémentent un peu notre instrumentation. En fait, ces trois musiciens ne jouaient pas ensemble, n'avaient pas de formation ensemble. Et donc on s'est rencontrés à Bamako, on est resté 10 jours. Et là, voilà, ça s'est fait, quoi. Ça s'est fait dès les 2 premiers jours, ça y est, on savait que ça avait un son de groupe, quoi. Notre musique bretonne, qu'elle soit bretonne ou d'ailleurs nos compositions, tournent autour de la danse. Et bien, c'est super facile finalement, quand on a respect de la danse et du swing de la danse, de rentrer et de s'intégrer. Il n'y a pas d'histoire de musique savante, mais au contraire, c'est une musique populaire. Et donc, ça s'est fait très très vite. Quand on dit le mélange, tu vois, il y a mais pas seulement la musique, mais le personnage aussi, ça compte beaucoup, tu vois. Donc vraiment, le séjour qu'on a fait, qu'on a partagé ensemble en Bretagne avec nos amis, vraiment, on a beaucoup vu certaines choses qui n'existent pas chez nous en Afrique. Donc nous, on est forcément d'aller sur ces mêmes chemins, quoi. Et quand on est là en Bretagne, donc nous, on se considère comme les Bretons, mais pas les Africains, mais les Bretons, tu vois. Mokoko, ene du sirana, Nous avons la chance aujourd'hui d'avoir sur le bateau mon père, duquel je tiens toute ma lignée de paysans depuis 35 générations. Donc en fait j'avais une volonté de vivre à terre pendant très longtemps en fait. Et c'est venu très tardivement mon besoin ma découverte du monde nomade.
Et en fait, ça me plaît bien, le côté tradition orale, le côté léger sur la terre, on ne laisse pas trop de traces, on ne fait pas trop de dégâts, on disparaît, mais pendant qu'on vit, on vit bien. C'est un bateau qui est extraordinaire, c'est qu'il est au gabarit du canal du Midi, mais c'est un bateau hollandais. Donc il a une histoire un peu particulière, puisqu'il a navigué jusque dans les années 70 entre Bordeaux et Toulouse, à transporter du goudron dans de grandes cuves avec une chaudière au milieu qui réchauffe le goudron. Et après, il a été racheté par quelqu'un qui a voulu qui a ramassé des graviers, un pêcheur de sable sur la Garonne, qu'on appelait le Père Caillou. Voilà, et ensuite nous l'avons racheté dans le but de faire du transport fluvial, de relancer le transport fluvial sur le canal du Midi. Donc en couple, en famille, on a beaucoup navigué parce qu'en fait le but du jeu c'était de se déplacer et d'aller là où était le travail. Donc il y avait une dimension nomade, et c'est là où on a appris la navigation, on a appris le monde fluvial, on a appris aussi ce que c'était que de vivre sur un bateau, c'est-à-dire on a appris le regard des autres sur les nomades, c'est très intéressant. Je pense qu'on n'a pas beaucoup évolué depuis le néolithique. C'est comme ça, bon ben on le prend, on fait avec. Hein. Au moment où nous l'avions racheté, ma femme était enceinte, voulait accoucher sur le bateau, a rencontré Jean-Marie Freyss, dont les filles sont nées sur le bateau, pardon. Et voilà, de fil en aiguille, on nous a demandé de participer au Festival du Convivencia. Et ça nous a orienté sur une autre branche de l'activité, c'est-à-dire le côté culturel, musical. Les hasards de la vie ont fait que j'ai pris pied sur une péniche il y a plus de 20 ans pour habiter dessus. Et que, chemin faisant, j'ai eu l'idée avec une poignée de personnes, d'amis proches, d'en faire d'abord un lieu culturel, une salle de spectacle à bord du bateau. Et puis après, tout naturellement, je me suis dit, mais enfin, on a un bateau qui navigue, un bateau qui a eu toute une histoire, toute une fonction aussi, hein, puisque les péniches du canal, ce sont des outils de travail. Et je me suis dit, pourquoi pas en faire un outil de travail pour moi et pour justement faire naviguer mon bateau, puis ensuite plusieurs bateaux, au service d'un projet culturel, au service de la musique. L'idée, c'est d'amener une cargaison nouvelle constituée de couleurs, de saveurs musicales qui viennent d'un peu partout dans le monde. Nosaltres diem que és música d'arrel, perquè és com que agafem cançons tradicionals catalanes, però a partir d'aquí creem coses noves, no intentem reproduir-les. Agafem les idees i creem a partir de les idees. Jo penso que hi ha una proximitat cultural molt gran, els occitans i els catalans som germans, pràcticament, i a més, ja no sé, tampoc no conec molt, jo per aquesta zona he estat molt poc, però venint el paisatge, les vinyes, és tot com... recordo molt allà també, hi ha molts trossos que en el fons suposo que hi ha moltes similituds. Romane sur la bleue et Alexandre sur la rouge. Voilà, ça c'est des gouttes, c'est pas des bisous.
per culpa d'una nina envoltada de misteri, tot per una melodia, per una miqueta de mel, tot per una fantasia, i aquest vent salat i tevi, perfumat de picardia. Avui tinc el cap ben espès, la teva mirada m'encanta, m'encega, m'espanto i el cor m'ensopega. Bueno, el bonic és poder conviure poder fer conviure totes les cultures i conviure amb el nivell d'aquest que l'occità estigui al seu lloc, pugui existir com la cultura occitana com a cultura occitana, la cultura catalana com a cultura catalana, i que puguem tenir intercanvis, sempre n'hi ha hagut, i és lo bonic, no?, de poder que les fronteres, que no hi hagi fronteres que tallin res, que es pugui anar i venir, no?, i que entendre amb el respecte de cada cultura, no?, cada cultura estigui respectada, i és com, està bé la globalització, però tenint en compte cada identitat. A nivell mediàtic, internacional i tot, s'apreta molt perquè tots estiguem globalitzats i tots siguem iguals, i ja no ni catalans ni occitans, gairebé ni francesos, no? Tots americans gairebé, no? Vull dir que és complicat lluitar contra això. Je remarque depuis quelques années qu'il y a quand même une certaine osmose, quoi, entre nous, organisateurs, les artistes, le public. Il y a vraiment une atmosphère qui se dégage du festival. Sabalero, Sabalero.